a si. Caan sunglawi zet ah a caan tel hi manhla tla ka ti ngaingai. Tuiṭum kan tonkhawm awk hi pakhatnak ah cun Thuthang ṭha ruangah a si. A pahnihnak ah nan chairman hlun Pu Phun Sang te innsungsang ih in rak kawhnak ruangah u le nau thawn tuizing ah kan tonkhawm awk theinak a si. Tuisun ah tam sawn ka lo thei lo ih LCF lam ihsin Hlirte, Luaite le Pu Piangte tla nan ra khawm aw thei. Cun hinah mai run sim awk vekin LCF lam ih mission hruaitu upa tla a ra khawm thei. Tahan ih kan pastor thaw tla kan thei awk phah ih manhla zet ngen. Cun hinah minung dan in ka tu le te Mangte tla tuizing ah kan sarawi a nu thawn lawng in kan hmu aw ṭheu, kan thei aw ṭheu ih hmu awk men lawng si loin a aw tla a hla aw zet ih, a dam zet ih, hlasak thangṭhat dinhmun tla, tiang male zalen ram tla, a pek awknak te hmun tla, hnangam zet, lungawi zet ngen, Maluri Homestay tla nan ra khawm thei. A tam sawn cu tlaihkhih ṭih ah hin cawlhni pakhat te rori man biakinn kan thleng thei lo nain a suaksun te nan zate parah ka lungawi zet ngen. Tuisun ka thupi ding cu ramdang le miphun dang lakah timi thupi ah ka hmang ding ih Joseph nunnak ihsin pumpak ciar in ramdang ah miphun dang lakah kan nundan ding thazaang pek awknak tuisun ah ka duhmi si. Daan Peksalnak a tumpi 7, a fate 6 in tam nawn in ka run siar ding in rak ngaithiam uhla. Ziangahtile nannih cu Bawipa nan Pathian ih minung nan si ih, Bawipa Pathian ih minung nan si ih, a hnenah miphun thiang nan si. Leitlun mi hmuahhmuah sungin amah ih minung, a minung sunglawi si dingah a lo hril zo hai. Midang hnakin nan tam deuh ruangah Bawipa in a lo duh ih a lo hrilmi nan si lo. Thungai ih ti ahcun leilung tlunah miphun fate bik nan si. Sikhalsehla Bawipa in a lo duhdawt ih nan pupa pawl hnen ih thukamnak a tuahmi kha kimter a duh ruangah a si. Miphun fate bik nan si, sihmansehla Bawipa in a lo duhdawt tuk ruangah, curuangah a ban thacak in a lo run ih Izipt siangpahrang kuthnuai ih saltannak in a lo luatter hai. Curuangah Bawipa nan Pathian cu Pathian taktak a si ih rinsan tlak Pathian a si ti kha thei ringring uh. A thukam cu a fekter ding ih amah a duhdawttu le a thupekmi a thluntu hmuahhmuah parah cun san thawng thangpi tiang a cat lomi duhdawtnak a langter ding a si. Asinain a dodaltu le a huatu parah cun zamrang zet in hremnak le siatsuahnak thlenter dingah a ṭhukṭhun hrimhrim lo ding a si. Curuangah nan zirhmi hmuahhmuah thlun uh, tuihsun ih ka lo zirhmi daan hmuahhmuah cu thlun ṭheh uh. Sam, sorry, Isaiah 49 a fate 6nak kha. Isaiah 49 a fate 6nak. Bawipa in keimah riantu na ṭuanvo thupi sinsin a um. A tangsun Israel mi pawl hnenah a hlan vekin hminthannak na thlenter sal ding lawng si loin, leilung pumpuluk ah rundamnak an ngah theinak dingah nangmah cu miphun tampi hnen ih tleunak ah ka lo tuah ding a si. King James le Kawl ṭong ahcun, miphun tinkim hnen ih ka rundamnak Thuthang ṭha simtu dingah le ka sunlawi zia langtertu dingah ka lo kawhmi nan si, a ti. Cuihsin a netabiknak ah Korin kuat hnih a tumpi 2 a fate 14 cemnak in Khrih thuhla cu khuazakip ah rimhmui vek ih zaiter dingah Pathian in kannih cu in hmang a si. Ziangahtile kannih cu Khrih in Pathian hnenih a pekmi rimhmui rimthaw bangtuk kan si. Cuih rimhmui cu rundamnak lamzin ih a feh rero laimi hnenah le hloralnak lamzin ih a feh rero laimi hnen khalah a thleng ṭheh a si. A hloral cuahcomi pawl hrangah cun hi rimhmui cu an thihnak rimsia a si ih, rundamnak a ngah lai rerotu pawl hrangah cun nunnak petu rimthaw a si. King James Kawl Bible ahcun hloral rero pawl hrangah cun thihnak rimsia kan si, rundam lai reromi pawl hrangah cun Jesuh Khrih ih rimhmui kan si. Leilung tlun pumpuluk ah Jesuh Khrih rimhmui thangtertu ding ih in kotu Pathian cu thangṭhat in um seh, tiah Bible dang ahcun a ti. Pathian thu kan zate hrangah mal in sawm seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta pei. Hallelujah, cungnungbik kan Pathian, kan miphun hi nangmah ruang ih um a si. Asinain kan lo thei lo. Kan pi kan pu san ihsin raithawi in khuasa bia in tuisun ni tiang khalah ṭhangthar nawn an tesinfa pawl khal in nangmah lo be loin kan um. Cuih lakah kan Pathian, ramdang kan thleng thluh tuah do, miphun dang hnenah kan um cuahco thlang. Hallelujah, kan Pathian, in umtertu, nangmah a lo thei ih, nangmah a lo ṭihzah ih, nangmah a lo thlahthlam lo ih, cuticun na tumtah vekin leikawl kil li ah na Thuthang Ṭha karhzaiter ih, nangmah a lo sunglawitertu kan thlennak ram le kan thlennak hnam dang, miphun dang lakah kan si thluh theinak dingah Joseph nun hmangin kan zate thluaruahnak thinlung zate ah rung ṭong le sal dingah Hosa Khrih hmin in hun kan lo kiat kan Pathian. Amen. Egypt milem a biatu pawl miphun hnenah Israel miphun hi an ro in an car tuah deuh. An taksa a rethei ih an thinlung khal a zin feh. Cumi cu kan Pathian in Israel miphun cu a thursuak ih a cerhnoter sal. A run suah men ih a cerhnoter men lawng si loin leikawl kil li ah Kanaan ram ah leilungtlun pumpuluk ah Israel miphun mal zet cu Pathian in a zamter hai. Leilungtlun pumpuluk ah hnam malte an si nain an zam thluh, an um thluh. Obama in Israel ka lo bawm lo ding tiah Palestine thawn an kah awk kum hmasa ah maw si kha a ṭong kha a voi hnihnak hril hlan te ah. Cutikah Israel pawl America nih a ummi hmuahhmuah an lung a awi lo. In sim ṭheu bangin American scientist tam zet hi Israel miphun an si ti si. Cuih ṭha scientist pawl lo hin American cozahpi hi a duhmi le a tuahmi zat hi a tuah thei lo ti si. Curuangah khami a than ih a ṭong ve tein American ram ih Israel hmuahhmuah an lungawi lo ih hril zik zawng ah ka lo bawm ding tiah a zamrang thei bik in Obama in a ti si. Leilung tlun ah a darhzai mimal zet an si nain Pathian in leilung tlun ah a zamter. Mizo kan unau pawl in a hlomi Israel miphun kan si an ti. Kawlram khalah, Laitlang khalah, Rangoon khalah an um. Malaysia khalah an um, kan Laimi sung a si. A dik maw dik lo Pathian lawng in a thei. Ka sim duhmi cu a si lomi khan in an hnam si kan cang. Cutin Bawipa in mal a sawm Israel miphun mimalte hi. Cumi cu Israel miphun pawl in an thei ringring, an thei ringring lo. An hruaitu pawl khal in an mang ringring. Cuvekin leilung tlun pumpuluk ih ram fate mi Kawlram, Kawlram ramṭhen 14 sung ih farah bik, hawi hmang hawi cat lo bik, Lai miphun Chin State tiah Kawl pawl in zane ah kum hmasa ah leilung tlun thei in an suah. Farah bik le mimal bik le hawi bang lo le hawi can lo bik, mi lak khal ih rel ding le hmuh ding um lo mi miphun fate zet Lai miphun kan si ve tak nain kan Pathian in in certer ih kan Pathian in leilung tlun hmun tinkim ah in zamter ih in ṭekter. Pathian min thang sin hram seh. Amen. Kan theih lo lai khalah a thei malte lawng an si lai caan khalah thlaw in suai in cawisang. Mizan zanzirnak tla ka rel. Jordan milian pa in Rih le a sehvel hmuahhmuah ka ceimawi ding a ti. Japan pawl in Rih kiangkap ah Laitlang ih um theimi thingkung hmuahhmuah a khat in ka cing thluh ding a ti, tiin Kawlram ih tum bikmi forest lam ih minister in a ṭong ih zane an rak suah. Laimi mitlaitluang miphun tiin theitu hi British cozah an si. Kawl pawl an mihlun pawl ti lo tla in thei lem lo. Ṭhangthar no nawn sinah cun ṭhawhrawl le depdet kan thiam thluh ve thlang cu. Mipum khal kan thiam ve ngaingai. Mizan ah thu pakhat ka theihmi cu pacang note pakhat nen si in Malaysia ih kan Lai falanu in Tahan ih a pa ih biakinn kawhhran ih a hlut zomi a pa le kawhhran theih loin a zuarsak ti si. Kan Lai nunau khal in nan menmen nawn lo. Falam Sunday dan takah tuksumza nunau na kan lo nei ti lo thlang. Kan Lai ṭhangthar no nawn nasa tak hi kan Lai miphun hruai theitu ding ṭhaṭha minung paruk pasarih lai tangka minung pakhat ah ting 30, ting 30 tluk hrawng a bum ih amah cu tuah Malaysia a um. Address a nei lo. Hakha ih pastor ka ṭuan lai ah keimah thawi ka right hand man a simi kawhhran upa rundamnak thu ṭul dan in keimah vekin sim thei. Kawhhran mipi khal in ka um lo khalah an hna ngam cu pa um cun. Asinain hna kan ṭuan tlangnak hi, pastor hna kan ṭuan tlangnak hi a har mi cu address a nei lo. Cun ka kawhhran upa, Hakha khuapi bu kip khal in rinsan zetmi pa cu hmuh duh le ton duh a si le Hakha lan sung ih din a ṭul. Address, contact address a nei lo. Cu nu tla cu kum 30 hrawng a si, kan Lai nu cu Malaysia ah contact address a nei lo. Kan menmen nawn lo. Ting 25 in kuam a on awk hlanah a nupi cu Palte si ti bual thiam. Amah cu Kalaka bia Laimi thawn a si. Aw. Cuti cun Rangoon America an feh ding an tawlrel, siangti sun an tawlrel thei ding ka si ih, Thlantlang pa in ting 25 in America na on hlanah khan puaisa ṭuan zo. Aw, kuam a on awk hlan, 80 le ti hrawng, 90 kim hlanah ting 25 a rak kuat rero zo. Laimi kan menmen nawn lo. Aw, tuah hin Thailand ah cupa cu ṭhawn aw. Harsatnak tongtu Laimi a bawm rih, a bawm rih. Nu le pa tel lo ih nauhak American, oh, sorry, Australia feh ding hmuahhmuah amah in lesi kha a hmuak. ABC thiam lo Lai nupi nu amah in airport rori a hmuak. Thil ti thei tuk, rapthlak rura taktak. Kan nasa ngaingai. Curuangah Paul pa Laimi khal hi mi tlaitluang, mi tlaitluang rak lo timi nan si tu ahcun nan hrokhrawl tuk, mi bum khal nan thiam tuk e, a ti. Cule Lai pa, nanmah Kawl pawl in zirh si, a ti ve. Lai miphun nasa takin kan theih lo lai khalah Pathian in in cawisang, thlaw in suah, mal in sawm. Cuticun zohman ih minung ih rel lomi te Kawlram ah kan si tak nain in cerhno tir ih leilung tlun pumpuluk ah tu ahcun in zam ih in kahter ih mal in sawm. Cumi ah tuihsun ah ramdang a thlengmi le miphun dang hnen a thlengmi, cutluk ih Pathian ih in kawh ih in hril ih in cerhno tir ih mal in sawmmi Lai miphun pawl in hnamdang lakah le miphun dang hnenah le ramdang ah ziangtin ha kan nun ding timi kha thazaang pek awk ka duh. Cule cu Joseph ih nun ihsin tuihsun ah kan zir tlang ding. Joseph kha a nu le pa ih runthang innpi ah um thei nawn lo ih a u le 10 ih hukhlutnak ruang le iksiknak ruang ih an zuar ih Izipt ram a va thlen tikah Izipt ram ah Potifar timi Faro ih tlangsuak upa pa ih innsang ih sal a va ṭuan lai ah khan diknak le felnak hlir in a nun a hmang. Joseph ih nun in kan zir kei uh. Tawite ten ka rel ding. An khua le an ram, an miphun a suahsan, a nu le pa a tlansan, a suahsan. Amah ih duh lo bikmi u le ih zuar hlo tangka 20 ih a tuar ih miphun dang le ram dang a va thlen ih mi sal ih Potifar innsang um lai ah diknak kha a ding ringring ih a fel lo ih duh lo ih a fel ringring. Malaysia kan ra thlen tikah Joseph vekin diknak le felnak ah ding uhsi. In cerhno tir saltu, Malaysia thlentu, Falam hmu dah lo, Tahan hman hmu dah lo, Kota Perak ihsi direct Kuala Lumpur khuapi in thlentu nan zate cu ka lo ti lo, ka lo nautat si lo in Bawipa in cawisan zia maw? Kawlram ah pastor pakhat in kan Laimi cu vau lilawn hman hmu dah lo kan tam tuk ruangah a ti. A liamcia kum 20 hrawng ih ṭongmi si. American feh ding cu Tokyo khuapi ih zarh khat hrawng kan tlanlen ta cu. American a ṭhangso tuk ih tiphut pin direct Laitlang ihsi American in thlen ahcun kan mangbang tuk ah kan thluak thari siat ke kan ha ding a ti. Cuvek te kan si. Sydney High Pastor ka ṭuan lai ah nan ram a har tuk aw, nutpar pa, ziangha nan vaih men lo ka ti. Sia siang vaih tla hi a har zet lo thaw. Vaih tla hi tangka nei a ṭul a ti. Simram ih ṭinpi, Socialist Party lai ih ṭinpi hmaisa bik lam an suan vawr an pa fel a si. Farmen par pa. Sia siang tu ah hin kan khuasiat in vaih kan cak zet nain vau lilawn hman thleng thei lo ding hlir kan si a ti. Kan nun a har tuk a ti lai. Cuti vek te kan si nain Pathian in in cerhno tir ih Malaysia in thlen, Delhi in thlen, Australia, Denmark, Norway, American in thlen. Pathian min thang sin hram seh. Amen. Cutikah mi hnam ah, mi ram ah ziangtin ha kan nun ding? A thupi Joseph cu sal men a va si thlangter ih Izipt ram a thlengter ih mi ram ah, mi hnam lakah, biaknak dang lakah a va umter ih nain diknak le felnak ah a pa innpi um lai vekin a va ding ringring. Malaysia kan um sungah company ah, kan innsanmi ah, fellowship ah, diknak le felnak ah ding ringring aw. A lo sersiamtu, a lo cawisangtu, thaw a lo suahtu, in cerhno tir saltu kan Pathian ih duh bikmi diknak le felnak ah ding ringring uhsi. America kan thlen khal le diknak le felnak a ngainami Chin miphun tiah American cozah in kan umnak state cozah in in thei hai seh. Kan tlawngkainak company in thei hram seh. 39 a fate 2 in pathumnak ah kan hmu. A palinak ah Joseph ih nun cu a pu ih mithmai ṭha a hmu. A renmi a inntek Potifar, Faro ih tlangsuak upa mifim rengreng in a zoh rero ih, hi pa hi a tuahṭuanmi ka fialmi hmuahhmuah ah a tluang ringring, a hlawhtling ringring a si ti a mit rori a hmuh tikah Pathian ih a hnenah a um a si ti khal a vun theih tikah cun Potifar, Faro siangpahrang Izipt ram ih tlangsuak upa ṭuan thei mifim zet pa in ih mithmai ṭha Joseph in a hmuter ih, zumtu ti aw tam zet in Pathian thawi kan lak a fel cun a tawk, minung thawi kan lak cu ziang khal a ṭul lo, a poi lo an ti, an poisa nawn lo. Kan ṭhen. Zumtu nun cu Pathian mithmai ṭha khal hmu ding kan si, minung mithmai ṭha khal hmu ding kan si. Pathian mithmai ṭha lawng hmuh tum, minung siang ih siar lo. An thin a heng khal le, an lungawi khal le, an cim khal le, poi ti lo. Khristian nun cu Baibal hrekkhat lawng kan hmang tinak a si. Jesuh naute zaza minung a rung can ṭum ah kanmah rundam dingah misual kan si ruang, misual a rung can a ṭul ruang ih a rung suah pek ah khan Luk a tumpi 2 sungah naute cu a ṭhang detdo ih Pathian mithmai ṭha le a pa ih mithmai ṭha a hmu, minung mithmai ṭha a hmu. Cucu kan Khristian nundan dik diktak a si. Kan miphun mithmai ṭha khal kan hmu a ṭul. Kan innsangmi kiangkap hnamdangmi pawl mithmai ṭha khal kan hmu a ṭul. Joseph inntek a pu ih mithmai ṭha a hmu. Kan boss mithmai ṭha hmu ding kan si. Pathian mithmai zoh aw. A lo cawisangtu, thlaw a lo suahtu, in cerhnotertu, leilung tlun ram nuam nuam ih in kuat ih in zamtertu kan Pathian mithmai zoh uhsi. Kan umnak inn ah, kan hnaṭuannak construction ah, company ah, kan kiangkap kan boss mithmai ṭha hmu kan tum kei uh. Boss thawi piatana nei, inntek thawi piatana nei, Malaysia ah, American ah si hram hlah uhsi. A pathumnak ah a fate panganak kan zoh si le, amai ruangah milem biate innsungsang in malsawm an dong. Malaysia kan um sungah America, Australia, Denmark, Norway kan va thlen tikah Khristian innsang an si lo kherkher thei men, Khristian innsang tla an si thei men. Ziang a si khal le Joseph ramdang hnamdang a va umnak ah amai ruangah a umnak innsang in malsawm an dong a ti vekin zumtu mi piangthar, Lai miphun in cawisangtu, khawvel in umtertu, Rangoon kan um tikah Laimi hi Kawl pawl in suk zoh ah in zoh. Tu ahcun Rangoon Kawl pawl in Laimi cu so zoh ah in zoh. Pathian in cawisan ruangah a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Laimi kan tam lo tikah sibawi milian lian khal in zarh khat ih dam thei, zarh hnih tiang sizung ah in umter, an lian tangka an nei ti sibawi milian maktara pawl khan Lai miphun nih Rangoon ah in hmu. A va sunglawi em, kan parah Pathian a va ṭha em. Cui kan Pathian cu hmang ringring uhsi. Diknak le felnak ngaina in a mithmai zoh in kan umnak kan kiangkap mithmai ṭha kha hmu tum in kanmai ruangah kan inntek in malsawm dong hai seh ti va nungcang uhsi, peng dang, hnam dang lakah. A palinak ah a fate pakua le pariat kan hmuh vekin hnam dang lak le miphun dang lakah Joseph a rinum. Joseph a rinum. Joseph ih nun ihsin nambar palinak ah kan zir tlang dingmi cu a rinum. Miphun dang lakah a rinum, hnam dang lakah a rinum. Falam pastor pahnih in kan member um lem an siar lo an ti, Rengkun an rung tlawng ih su an ti. An va rinum lo e. Piangthar ti aw tamtak, Khristian ṭha ti aw tamtak cu kan khuasung ah kan piangthar, kan biakinn ah kan piangthar, Falam kan thlen in, Mandalay kan thlen in su kan in thluh. Kan va rinum lo em. Pasal thawngtlak sung ih su va, Laimi Khristian piangthar ti aw, nu kan tam ti ko. Kawlam ah rethei zet ih nufa tanta tara ti Delhi le Malaysia ih Ni khat 50 ra hlawh, tultawm ih dang dul rawl ra ih zozo ih nupi le fate parih rinum lo. Khristian piangthar ti aw pa kan va tam vivo e. Kan va rinum lo em. Joseph cu miphun dang le ram dang a thlen tik khalah a Pathian parah a rinum ringring, a fate pakuatnak ah kan hmu. Ti duhmi cu inntek a parih thuneitu, amah that theitu a pitu in nitin tein sualpi ding le ihpi ding a thlem ringring ṭum ah a ṭongkam cu ka Pathian ih parah hi vek sualnak rapthlak ka tuah thei lo, tiah Joseph ih a ṭong ruangah Pathian parah a rinum. Kannih cu khualkhua kan thlen ih khuadang kan tang ṭhuk hrawi. Sung le khat an um lo, theithiam khal an um lo, khawpi khal an um lo. Milem biarual lakah Rengkun ah, Malaysia ah khuiha vun ti men keng kan ti. Pathian kan phatsan ṭheu. Zukhuat khat in Pathian kan phatsan ṭheu. Aw, Pudu lamah Tuluk Falam awi ngaingai. Zan khat sung vek kan va ihpi men. A thaisun le fel ngaingai in kan innsang mi a kan rat in. Living together kan tuah ciamco. Kan hun nei aw taktak ih pastor ih kut si lo le thinheng ih pawl tlan kan tum. Kan va rinum lo em. Zanniat Fellowship ihsin LCF ah ka lut ding kan ti, pastor control. Nupi pasal dik tein nei aw hlanah sex hman a on lo Bible in. Nupi le pasal kan nei hnu khalah midang thawi sex hman a on lo lawlaw Pathian in. Kan Pathian ah kan va rinum lo em. Joseph nun in zir tlang si. A fate pariatnak ah, ka pu in na parah thuneihnak i pe lo, nan innsang par lawngah thuneihnak i pe, a cang thei lo, a ti. Inntek pa a pu inn sungah a um lo, a pinu lawng a um, khuiha ngai in ti thei si nain, a hmuh lomi, lenglam ih a ummi a pu ih par khalah Joseph a rinum. Company boss in rinsanmi si kan tum ke. Kan ṭuannak inntek pa ih rinsanmi si kan tum ke. Cumi ding cun Pathian thawi kan lakah rinumnak a poimawh. Kan Laimi Khristian innsungsang a siat a tam deuhdeuh. Nupi parah, pasal parah, fate parah rinum lo nu kan tam deuhdeuh, rinum lo pa kan tam deuhdeuh. Kan Khristian innsungsang ngam lam pan lo ve. Upa deuhdeuh, buai thinhar pan deuhdeuh, innsang Khristian ti aw aw kan tam deuhdeuh. Miphun dang lakah, hnam dang lakah, ram nuam ah kan thlen tikah rinum si, rinum si. American ram ah hin coka phiah tan ah a um lo ti si, thlacam a ṭul lo. A nuam a nuam. Thlacam ih dil a ṭul lo. Maw? Ziang khal a kim thluh an ti. Ka thleng rih lo. A kim thluh an ti. Cutikah Pathian in kan thlacam ngiaungau ṭheu kha cam nawn lo a olte. Cam nawn lo olte. A cu thlacik ṭheu thil pawhmawh um si. A daihnak ram a si le takthang zial hnuai ah a lumnak an rek thluh. Mai thawn nuam tawk ih ti hlum men. A lumnak ram a si le daihnak ret ci a thluh. A lum deuh duh le, a sa ngaingai duh le, a dai duh le, hmeh ṭhuk ṭho le, bung le bel ah ei le in ah kim thluh. Obama ei zong ei thluh si. Pathian ah rin um lo, a va ol nasa zik em. Kan theihmi Pathian thu ah rin um lo, a va ol nasa zik em. A fate 12nak ah Joseph in si kan zir tlang dingmi cu sualnak a tlansan. Pathian a ṭih ti ngai. A fate 12nak ah inntek nu a pinu ih thu cu a el, a el ih a el rero lai ah caan remcang tuk a si, zodang le an um si lo a ti. A pinu cun Joseph a kaih tang ih ihkhun khaan a hruai ti cu Baibal cun a ngan lo nain a hruai ko lo ding maw? In thihsantu Reverend Luah Sum cun kannih cu sisehla kan bawngbi zip tal kan phelh hman ding a ti. Kan rin um lo lutuk a ti. Ziangah ha Lai miphun hi vapual hminsinnak hi kan tuah aw, kan thei aw. Vapual vate, vate hmuahhmuah lak ih rin um bik a si. A bu sung ih a ti op lai maw, a fa op lai maw, hrang ih an nu faza hrang ih a pa ih rawl a va hawl lai ih pasal dang ih rawl an rak pek bang a si ahcun, vanlai khin a thei tawk in a hung zuang ih diving a ṭhu ih leilum ah a pur in lei a sawh ih a that aw lawlaw, vapual va cang. Rin um. Kannih cu sisehla, khui ah fala an tam em mai tiah fala dangdang kan ṭhi vivo ve. Ziangah ha vapual kan hminsinnak ah kan hman ti si le, mi rinum miphun ti si. British cozah leilung tlun a rak uk lai ah Laimi hi Kawlram pumpuluk ih mi rinum miphun in rak ti. Taksa dan rengreng khalah kan si. Tuihsun ah Joseph a rinum tuk, a pu a um lo tak nain a rinum tuk. Cumi lawng si loin a pinu a kut ih kaih hrem tikah a tlansuak, sualnak a tlansan. Himi pa, himi nu thawi kan pawl awk a si ahcun zu ka in pang ding ti a fiang a si ahcun pawl nawn hlah, tlansan mai aw. Nomcennak dangdang Malaysia maw, America na maw, kan hmaika ih a hung aw theimi lakah nunau mipa sualnak tiang khal in kan hmaika ih a hung thei awmi lakah a tlan in tlansan mai uh si. Korea ram ah thla 3 sa chuk in nei awk thei, thla 6 sa chuk in nei awk thei, ṭhen awk sal men. A zalen tuk, a va nuam zik em tiah. Cuvek ih ringtu ṭha si cu fak an tlak lawlaw. Ka nan thei thluh ko ding. Ni 26 sun in American ram ah pa le pa nei awk, nu le nu nei awk a on cozah mi tun tawn. Kan tlansan lo ahcun sex kan nei keuhkeuh men. Kan ol ve lo ding. Joseph ih nun cawm a si. Billy Graham ih nupi Ruth Graham in American ram hi can kan cang thluh thlang si kho. Pathian in American ram a hrem lo si ahcun pa le pa sualnak a rak tuahtu Sodom le Gomorrah a hremmi kha ngaidam dil sal seh. Pathian in Sodom le Gomorrah a rak hrem, pa le pa sualnak a tuahtu Sodom le Gomorrah a hremmi kha Pathian in Sodom le Gomorrah pawl in ngaidam uh ti sal seh. American ram a hrem lo citcet ahcun Ruth Graham, Billy Graham ih nupi. Kan Lai miphun kan lut zo, kan lut vivo lai ding, Pathian zaangfahnak in tlansan uh si. Cuvek lakah tlansan uh si. Condom hi lan sungah an pen liai, sentlung pawng cancan in an duh le tawngphu khat ih pai, duh le angki zalte khat ih pai. Free. Kan nuam a si. Cun si an hnaṭuan a har tuk, sun ni hlawh tin ringring khawm man a si lo an ti cing khal i a tlung kir zohman an um lo i cuvek ruangah a si ko. Human right nan theih tluk ah American ram siatsuahtu cu busy le human right. Ti lo mi cu Khristian nun siatsuahtu a hleice in busy le human right. Ruah American an um ah, American um sungkhat pawl hi zohman ka phone duh lo. An man kha le kan busy tangka dil an phang. Ka te tal in rak bawm thei ke ma ti dil an phang. Curuangah zohman ka mel dah lo, zokhal ka phone dah. Ka nu lam ka pa lam in 200 le ti an um. Ka suah pek ihsin an rak um zo. Kuat hlah, mel hlah. 81 kum ah gospel pastor hmuahhmuah lak i American thleng hmai bik thei na si, si ko. Nan ka duh lo. Tuisun nan feh tum ka lo demnak si lo. Duhdawtmi u le nau le nu, sualnak le nomcetnak hi naih hlah uhsi, a tlan in tlansan uhsi. Ramdang ah, hnamdang lakah Joseph ih nun hi nasa tein kan zir tlang thei. Le cutin a fate pahnih, a fate 40nak a fate pahnih pathum lam kan zoh si le Joseph ih nunnak kan hmuhmi cu a har caan pumpuluk ah Pathian a naih ringring. Egypt ram a va thleng, sal a va ṭuan. Bible thiam hrekkhat in sim dan a si le a pa innpi si a u le an zuar thawk ihsin hitawk Egypt ram ih vuanzi a vun ṭuan tiangah kum 13 a rel. A harsat caan. Thawng a thla, sal a ṭuan, mi nupi thleng, mi na pu, Laimi kan duh lo bikmi hlir Joseph ih taksa a thleng. Cui a harsan sung hmuahhmuah Joseph ih Pathian a naih ringring ti si. Ruangah kan duhthusam vekin American ram si ruangah nomnak duhthusam tlam a tling lo men thei. Kan va harsat pang a si khal a si le miphun dang lakah, hnam dang lakah Pathian va naih ringring uhsi. Pathian ko cingcing uhsi, Pathian hlam cingcing uhsi, Pathian a hmin sal cingcing uhsi. Pilpang hlah uhsi. A pasarihnak ah a hung semrem caan khal ah Pathian a thangṭhat ringring. Kan hung semrem deuh le kan hung remcang deuh le kan hung nom deuh in Lai miphun hi Pathian theihnghilh hmang miphun kan si. Farahnak le nunhar lai theihnghilh hmang miphun kan si. Joseph kum 13 sung harsatnak sung a pil ngiarmi lai ah Pathian a hlam ringring, Pathian a thangṭhat ringring. Mang le an fial lai khalah kei cun ka ti thei lo, ka Pathian in a let thei, a thei thei a ti. Milem bia a tlang aw, siangpahrang hmai a Pathian a thangṭhat, a Pathian hmin a hlam. A hung nuam ih vuanzi pakhat a hun ṭuan. Egypt ram le Kanaan ram ih ei le in par ih thuneitu sang bik a hung si ti khalah Pathian a thangṭhat ringring. Pathian ruangah si, Pathian ruangah kan tluang kan ṭha a ti. Genesis 45 fate 5 in 8 kan zoh si le Pathian ruangah. Pampi kum 7 thleng lai dingmi ah ka pa ih hrin kan thih thluh in sian lo ruangah Pathian in rawl tamnak Egypt ram ah i rak kuat cia. Pathian min thangṭhat in um seh a ti. A pariatnak ah a u le nau, a nu le a pa an rilrawn, an tihal a siang lo. Sumpai le hnifuan le ei le in a zem thluh hai. 45, 20, 28, 47, 12 ah rilrawng tihal pam a tuarmi a nu le pa a ko a hnenah, a u le pa hmuahhmuah, u le pahra mah zuartu khal a ko, nautat bik Benjamin khal Egypt ram ah a ko ih sinfen an tlaksammi a pe ih ti le rawl hnangam hlenhlen dingin a pe. Egypt ram ih thlairawl cin pumcawm awknak olbiknak Goshen State timi siangpahrang hnenah a dinsak ih a pa le an nuntu khuasak remcannak ding tein rem a ruatsak, a cawm a pe hai. Joseph ih nun hi kan zir pei uh. Nu le pa cawm uhsi. Kan sen lai ah hawi bang hawi can ding in nu le pa in in rak cawm. An tar, an hawl thei nawn lo a si, an tar lo nain an dam cak lo, an ṭuan thei nawn lo, nangmah le keimah pitling in cawm so. Kannih in nu le pa cawm sal uhsi, cawm sal uhsi. Fate ih ṭuanvo panga kan neihmi, nambar pakhatnak, nu le pa cawm sal. An dam lai ih an duhmi tuahsak. An dam lai ah nu le pa ih hmin in thil ṭha tuah khuasungah miphun ah. An thih hnu khalah nu le pa ih hmin in miphun ah, kohhran ah, khua ah thil ṭha tuahsak. Ka nu le ka pa theihngilh lonak ah kha 12 bel kan khua ka lo hlu ti aw. An dam lai lala ka nu le ka pa kan khua hrangah ziangha ṭuan nan duh? Kan miphun hrangah ziangha tuah nan duh? Aw, himi hi maw tuah nan duh? Ka lo bawm ding. Ka lo tuahsak ding an dam lai ah fate kan ṭuanvo si. A panganak ah roco tlak fate si kan zuam ding. Roco tlak fate si kan zuam ding. Nu le pa ih roro phur, roro lungawinak fate a sual tuk. Kan ti, kan thin in ti har tuk. Roco tlak a si lo timi kan si lo hi a poi. Joseph a nu le pa a ko, a unau 11 a ko, an sungte Egypt rawl tamnak ah hnangam tein Joseph in a umter. An rilrawn, an tihal a siang lo. A pakuatnak ah sual in a unau pawl a thungrul lo. Egypt ram ih tangka 20 ih a zuartu, sal a cangtertu hrampi hi a u le 10 an si. Kum 13 leng lo an ṭhen aw thluh hnu ih an ton aw sal tikah a u le 10 kha a duh tawk in hrem thei, thawngthla thei si nain sual in a lehrul lo. Ṭhatnak hlir in a u le parah a lehrul sal. Bawipa ih thlawi suah ih u le nau bawm thei kan hung si dinhmun ah ka u ih ti thinhengtu, ka nau ih ti thinhengtu, ka u tlawng ṭha te kai thei ding ih i rak cawm duh lotu ka u sumdawng lian thungrul hlah uhsi. Ṭhatnak in thungrul uhsi. Ṭhatnak in thungrul uhsi. A netabiknak ah an sungte tungmer thluhtu a si. Ramdang ah a feh. Miphun dang lakah Joseph a va thleng. Thlarau dan in Pathian thawn lakah cawntlak a si, taksa dan khal le cawntlak a si. A netabik ih cawntlak zetmi cu an sung a tung ding thluh, an sung a tungmer thluh. Kan tlansanmi Laitlang ih kan nu le kan pa, kan u, kan nau, kan sung tung ding uhsi. Kan Falam khua tung ding uhsi. 99 Hakha ih ka ṭuan lai ih Falam myone-hmu, Lawaka myone-hmu, Matupi pa, Pa Bawm ih a ṭongmi cu Falam khuatlang in nu le pa an nei lo. An mualrawn a cim thluh zik si, keimah in tuahsak keng, a ti. A tawlrel ih a dawr hngetsak ti si. Tu ahcun Hakha le Falam hi a khuasung inn le lo le lamzin vun tahṭhim sehla, a rel dan thiam a har. An tan a tuk ko ma. An tan a tuk ko ma. Falam ihsin Surbung tlang zin kha double road in an cek ih cement an phah thluh. Cu vial pakhat lawnglawng hi Hakha lamzin cu mite cun a bang. Kawlak lamzin an kauh tum ih bul in hmuahhmuah in anmah le inn hmun an ham thluh. Tahan ih kan Falam milian pawl in mi tat innpi maktara Zohmawi denden sanman zet building pakhat hung saksak an tum ih zohman in an siang lo ih policy hung so ih Cinmual, Zamual khualu lam, Falam khuasung ih lang lo phen kawm ker kawm ah an sak hnohno. Cuih an hotu bik milian pa in, Sayapa, Falam khua ih Falam kan duhdawt lo zia hi himi kan tum ding ka fiang sinsin. America ihsi Chin Baptist Association ih an GS pa, kum hmasa a ra tlawn ṭum ah Rangoon ah pastor 30 in ko ih, cumi Kawlram ih an hnaṭuan dan, Laitlang ih hnaṭuan dan a run relmi ah, Falam khuasung ah ram ih kip ah zun inn sak kan tum ih zohman in an area an siang lo ih, ruah Falam khualak vak lai zun suak khi a ra ngai. Thurel khal a thei nawn lo zun suak sitnak ah. Aw, Laitlang cu bawngbi kan kaih cio, bawngbi kaih zun thawn awk le har tuk. Kawl bang a lungzi kaih khi cu khui vek khal ih va to ruah lo men si thawn te. Zohman in an area an siang lo, zun thawhnak in sak dingah. A ra tlawngmi GS pa a mang a bang nasa. A bei tla lo. Kan lumuhzi thiam te lawng khi ta. Falam ih lumuhzi kan thiam. Miphun dang Falam an thlen tikah an mang. Aw. Laitlang Kawlram boruak a her, a ṭhaṭan a si ti an thei ve tein Champhai District Chairman le upa an rung tlawng ih Falam ah an ngam bik an ti. Hakha an riak, Tedim an riak, Falam ah nuam an ti bik an ti. Kan lumuhzi te cu a sang ko. Hnamdang pawl hrangah a duh um zet. Le duhdawtmi u le nau le nu, kan Falam khua tunmer tum uhsi. Switzerland ihsin Thawng Mang in Falam Mino Youth Hall a ti, Chanmari ah ṭhat thum in tu ih foundation a ṭheh. Rak tum ve cio uh, rak ti ve cio. An thuphan a si lo le, miu, miu, miu pa, Zatkuat uka ṭha 4 in simmi a dik a si le, miupia si man king eka 8000 tu hi an duang thluh zo. Cumi a hnam man a um thei lo ding khal le inn pakhat tal rak sak aw. Hakha pastor ka ṭuan lai ah ramdang ihsin anmah um lo lawlaw in inn ṭhat nga ṭhat li an sak zo. 99, 2000 ti hrawng ah khan tlukrual an rak si lo aw. Minung dan rengreng in aw Lalpa cu ret ṭha hrih uh. Minung dan rengreng in tluk ci an rak si. Kha ihsin ziang thei lo an u an nau pawl Halkha khuasung ah kawh ciamco ih kum 2001, kum 2002 hrawng kha cu ṭawta tlangval ziang thei lo Hakha an tam tuk ih namte le thingtal ih sun awk le vuak awk sual awk a tam sal ciamco an ti. Malaysia ih cin a tawh lo pawl kha Hakha an ṭhuah ciamco an ti. Tu cun ka lo ngam, Malaysia cun ka lo ngam lo nain an ti phuan lo ciamco. Khuate fa kha Hakha khuasung ah an va lut ciamco. An u an nau inn ṭha lo ṭha ngaktu an nei lo, khuate in ra aw, khuapi ah ra um an ti. An sung an tunmer cu khua le tlang an mawiter. Falam le Hakha, Hakha cu zohkhop thei loin inn le lo ṭha thawn an khualak zinpi pawl lakah nan hmuh lai vek si nawn lo, tu cu double road in an tuah thluh, ṭaih inn ṭha ṭha kan khua ṭhatnak ding a si ta ka ti. An bal thluh men. Mibul pa pawl. Kannih cu pekthang in hmai vung suhnak jeep te lawng thleng tla kha a khat lam ko an tum ih zohman in an siang lo. Zohman in an siang lo. Motorcycle a sung a so. Ke tla cu vak ngam ding si lo. Tuksumza le ṭihnungza kan Falam khuasung si. Camping center rak sak ni kum aw Falam ah. A duh muahmuah ih camping tuah theinak tu a Surbung tlang ah Zion, Zion building an ti ih camping tuah theinak an sak. Ramdang ihsin nan rak sak a ṭha ngaingai. Aw, khuasung ah training center rak sak ni kum aw. Mission center pi rak sak ni kum aw. Malaysia ih Hakha le Thlantlang pawl in Hakha ka um lai ah Cawbuk ah crusade camping duh tuk ih tuah theinak inn pasarih an rak sak. Saya Cung Nung le pawl thawn zing um paoh ah camping tuah hmaisa biktu kan si. Kan tum ke in cu ve. Tourist hotel rak sak aw, Laitlang an duh tuk, tourist foreigner pawl in riahnak an nei lo, a ṭukṭak tuk hlan lai hotel lawng a um. Rih ah tourist hotel rak sak aw. Khua le tlang kan tum ver ke. Kan innsungsang ti ciapci te, ti liapmi te. Ka pa kawrsia hruh nawn a hlah. Ka nu kawrsia rak hruh nawn a hlah. Kawr man khung na duh lo khalle second hand ṭha ṭha tal hruh thlang aw kan ti kei uh. Ka nu ka pa rawl thaw ei thlang aw kan ti kei uh. Kan innsungsang kan tummer ding, kan nau le sawm ah kan ret ding, fimnak thiamnak thawn nasa takin ṭang a si. Joseph ih nun ihsin kan zir tlang kei uh. Israel pawl, ka lo runsuah hi thil dang ah a si lo. Leilung tlun pumpuluk ih ka hmin thangtertu dingah le rundamnak sim dingah ka lo kawhmi nan si. Sal ihsi ka lo runmi nan si. Kannih Lai miphun khal cu vek thotho in Korin kuat 1 fate 15 ah leilung tlun pumpuluk ih Jesuh Khrih rimhmuinak langtertu ding kan si ve. Pathian in cumi ah leilung tlun pumpuluk ah in ṭhekdarter, in zamter, kan hngetek a zamter, kan pumpi cu Laitlang si khal sehla Kawlram ah leilung tlun huap ah kan hram a zamter, kan hnge a zamter. Rundamnak thusim uar uhsi. Pathian thu ihsin kan khua le kan ram, kan miphun cawisang uhsi. Thuthang ṭha in hnam nun a cawisang. Thuthang ṭha in nunau nun a khaisang. Thuthang ṭha in khuatlang nun a mawiter. Thuthang ṭha in biaknak dang hmuahhmuah kan Lairam ah um thei lo dingin in khamsak. Thuthang ṭha in ramhuai khawsia khuavang ih tekcawknak kan Lai miphun in rundam. Thuthang ṭha in kan miphun ṭhansonak phunphun in pe. Mibulpak nun in cawisang, in fimter. Thuthang ṭha ruangah Lai miphun Bible degree sang zetzet nei kan um phah. Cumi cu hnam dang lak le miphun dang lak a si, thlahthlamnak a si. Joseph Egypt ram a va thlengtu, miphun dang le biaknak dang nen thlengtu lak si a nun kan zir tlang pei. Pathian thu kan zate hrangah mal in sawm seh. Amen.